Bakalım Ertuğrul'u bana hangisi getirecek? Aktolgalı. Bir gün bu diyarda yeniden güller açar mı? Bülbüller öter mi? Kızraklarımız, oğlanlarımız, kızlarımız şen olur mu? Bu toprakların feryadı diner mi? Mahzunlar dişat olur mu? Hilalin gölgesinde birliğimiz sağlanır mı? Birliğimiz de dirliğimiz de sağlanır elbet Aktolgalı. Hilalin gölgesinde adalet sancağımız dalgalanır. Yeter ki adaletten şaşmayalım. Yeter ki insanlığımızı yitirmeyelim. Yeter ki dava aşkımızı her daim diri tutalım. Allah yükünü hafifletsin yiğit. Buyur ana. Hayırdır ana? Bir derdin mi var? Benim sizden gayrı düşünecek neyim var oğul? Allah'a çok şükür ahvalimiz yerindedir. Şükürler olsun. Gonca Gül'le düğününüz yakındır. Allah iki cihanda sizi mesut bahtiyar eylesin. Sen beyoğlusun. Her şeyin en doğrusunu yapmakla mükellefsin. Bak oğul, Selcan senin hatunundur. Benim de kızım. Onu bir köşeye atmayasın. Doğru dersin. Doğru dersin de ana. Ne edeceğimi ben de bilemedim. Her zaman onun halini hatırını sor. Onu ihmal etme. Çadırında yalnızken erinin nefesini üzerinde hissetsin. O da ahalide. Emrin olur ana.